Guardate ragazzi, guardate, sono le otto del mattino Eh, un cazzo Guardate Era una vita che mi faceva una cosa qui Sì, sì, a un ma un Adesso a chi lo so? Adesso a loco, oh Cioè, chissà, non dite conto, ogni mattina si scelte e si blizzava mai Eh, chissà, tu c'è No, stop No, stop Ehi, c'è la quarta volta che sta là con il bici? Ah, è a posto.